Lepeting pemilu kalewu kawan likur. Fenomena buzzer politik saya nyonggat, mikai pun peran influencer digital. Para buzzer politik ngagem platform media sosial kagem nyebarakan pandangan politik lan mengaruhi opini publik. Sanadyan kontroversial, praktik meniko dados perangan wigato lepeting strategi kampanye pinter-pinter kandidat. Buzzer itu di media sosial itu banyak dikatakan suatu informasi yang bisa katakan benar atau tidak benar. Kalau dikatakan benar ya kita lihat dari kenyataannya dari luar atau dalam. Ya, seperti kejadian-kejadian yang semacam ini pemberitaan sosial tentang politik. Politik itu ya seperti itulah. Meja perdebatan bab dampak pun kalian integritas demokrasi. Pinten-pinten dia mertekakan perlu nipun pengawasan langkung mios ketat kalian informasi ingkang disebarakan dening buzzer politik. Agem jagi transparansi lan jujur lebeting proses pemilihan. Dampak saking penyebaran informasi dening buzzer ingkang merajalela keparing damel kemboten seimbang informasi micu polarisasi opini lan ngirangi kredibilitas partos. Bab menika saged murungaken negatif ing pengartosan masyarakat kalian isu-isu wigatos. Buzzer keparing bervariasi. Pinten-pinten meriksani dado sarana efektif kagem menyebarakan informasi lan mengaruhi opini publik. Sawentawis ingkang sanes mengkritiki pun amargi keparing nyebar luasakan informasi palsu utawi memanipulasi opini tanpa dasar ingkang kiat. Wigatos kagem ngagungani krisitas lepet mengonsumsi informasi saking buzzer lan meriksa keabsahan sumber. Ya, harus bisa mensikapi ya, dan kita tidak mau berkomentar tentang buzzer-buzzer itu ya, karena belum tentu beredar itu kejelasannya juga belum. Kami tidak mau terlibat aktif lah terhadap itu. Yang penting KPU ini perlu dicatat ya. Yang penting itu KPU melaksanakan semua tahapan sesuai dengan regulasi dan juga sesuai dengan aturan yang sudah ada. Sawentawis buzzer dados pirantos efektif kagem mengaruhi opini. Wigatos kagem masyarakat jagi ketelitian lan promosi akan literasi informasi mestaaken persepsi ingkang lan adedasar fakta. Tristan Satria ngelaporaken.